ti thu hi tuni kahung lam ahi. Chuteng anina chu ahile, pao khantouna dinga, Thadou pao khantouna dinga kiloikhom, Thadou Leadership Forum tin kakiminbol uvin, hiche kahung kivaipohnau hi kum ni ahung val tan. Hiche hoiya kona ipi pu le ham ti chu themkhat chu asei nom uvin. Hiche Pu Ichangsing, IAS retired pa chu, ama lamkaina ahi, ama chairman hina ahi, kahin kipuidoh ahi. 2019 April lha chun Manipur LTBA Conference Hall a hin mi 60 lang kikhopna, pao ngailu, nam ngailu ho kikhopna chun kikhopna kinei in. Ahivangin vannoi leiset a boina ti chu mihem pul ti ngai le Thadou pao a chu ana um jeh in, um khalou, kidang tah ana um jeh in, lunglut bangin na kithong thei hilou le. Akham kham in hiti chun ahung kimachal peh in na kahin tong in. Hiti chun toh thei chan chu kitong in, gal a kona toh thei chan kitong in, mun a kikhopna thei jong kingaito in, ahung kimachal in, hiti chun ahung kichai in ahi. Ahinla vangset umtah in, Pu Ichangsing, lamkai pipu ama hin, hetna mun ni dalha ahi. Hia chun khosung bu ahilou le houbung mite lu thom hao hi, keiho, aloi pulte, atohkhompi te ho, forum ho hi, nasatah in thom hao na kanei uvin. Chuteng le, ina jong kanei uvin, hiche ho jeh hin, kum dang chu ahile, kum ni sunga chu idei bang tah uva, Pakai keiho jong, ilop thei lou, ikipa thei lou, thusei lasah lou, um thei lou, ipha khop thei lou, um thei lou ahi tai. Ahile tukum a hi, Pathen lungset in, phat ho jong hung phatdoh in, boina ho jong hung lhomdoh in ahile. Tuni hin, kho hin, Pathen in vahchoi thei uvin, chuteng le, Pakai Jesu eiho dinga hung peng, eiho chu ahin lhatna hung peng na, eiho thusim ho avel a sei kit theina um jeh hin, eiho jong, khomite, khomite, kipapi in, kho